Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Wari enda e me engket kita ku bas liturgi Minggu Advent si peduaken, janah kita ilai pendetanta, e me Pendeta Darius Sembiring. I bas benaken kebatinta, mari dage sidengkehken kerna momo, kerna perdalanen perpulungen Tuhan bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kerna kebatin umum, online si nibahan tengah runggunta i bas Minggu 20 November 2020 enda enggo erdalan alu mehuli, janah kerna si pulung bage pe uletenna enda banci sunen i bas tengah momonta. Bage pe kebaktian si nibahan i bas kebaktian PJJ enda pe enggo erdalan alu mehuli. Kebaktian pekan keluarga enda enggo erdalan alu mehuli i bas tanggal 15 seh tanggal 22 November 2020 i bas rumahta masing-masing, janah kerna jumlah si pulung bage pe ulih si pemena, bage pe si peduaken, enda banci kari sinen i bas tengah momonta, bage pe i bas kerna Minggu LPS, enda pe enggo erdalan alu mehuli janah si pulung, baik i bas tengah gerejanta, bage pe i rumah nari si nibahan, enda pe banci kari sinen i bas tengah momonta. Momo runggun, jadwal ngawan, Sabtu 28 Desember 2020, kerna persikapen Rabu 23 Desember 2020, bage pe si peduaken jadwal peridin, tapi aloken i bas tengah gerejanta, e me Minggu 27 Desember 2020, kerna persikapen Sabtu 26 Desember 2020. Bage pe si peteluken, surat pengembalaan khusus erkiteken senina turangta i bas ngelanggar disiplin gereja si tergelar e me Christmas Gideon Bangun, tapi Bapa Nikolas, enda PJJ Nasaret. Bage pe Honja Sebayang, tapi Bapa Stephen, enda pe PJJ, enda PJJ Philadelphia. Bage pe Jeffrey Sinulingga, tapi Bapa ras Pina Susanti, beru Perangin-angin, enda nande, enda pe PJJ Nasaret. Persembahan persepuluhen bulanen enda lit empat jabu, janah kerna PJJ bulan bage pe buena enda banci kari sinen i bas tengah momonta. Persembahan pengataken bujur enda lit telu jabu, kerna jumlah ras pos-posna enda pe banci sinen i bas tengah-tengah momonta kari, e me PJJ Nasaret, NN si la tergelar, bage pe keluarga Bapa Liastanta Surbakti, PJJ Utakana, bage pe keluarga tua Bapa Grace Sembiring. Bage pe kebaktian-kebaktian enggo erdalan alu mehuli, e me enggo erdalan alu mehuli kerna kebaktian buka kunci rumah si mbaru, keluarga pertua Bapa Veronica Tarigan, tapi PJJ Sion, i bas wari Sabtu 20 November 2020, ibabai Pendeta Januar Ginting, S.Th., si pulung 105 kalak, kerna kolekte 620.000. Kerna kegiatan pranatal ras Natal GBKP Runggun jadi meriah tahun 2020 enda, enda banci kari sinen i bas momonta. Kerna berita ceda ate, si pemena enggo idilo Dibata orang tua nande kekelengen nande Rinaldo beru Barus, PJJ Jeriko, i bas wari Minggu 29 November 2020 jam 21 WIB i Rumah Sakit Mitra Medika. Kerna liturgi penguburen enggo erdalan alu mehuli i bas wari Senin 30 November 2020 i Kuta Raya Kabupaten Karo. Dibata si mere pengapul ras gegeh man kerina keluarga si nitadingken. Si peduaken, enggo idilo Dibata anak kekelengenta HR Evan Aganta Saragih, PJJ Judea, i bas wari Kamis, tapi wari enda, tanggal 3 Desember 2020, i Rumah Sakit Erna. Liturgi penguburen enggo erdalan alu mehuli i bas wari Jumat, tanggal 4 Desember 2020, i Gedung Serbaguna GBKP Jadi Meriah. Dibata si mere pengapul ras pergegeh man kerina keluarga si tadingken anak kekelengenta enda. Bage pe, selamat ulang tahun i bas gelar Runggun ning kami man bandu kam kerina kekelengen kami, si lit 24 kalak, tambah umur, tambah kesehatan, dingen pasu-pasu Tuhan pe tetap i bas tengah-tengah jabundu. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si peduaken, i ja kita ertima nandangi kerehen Jesus ku doni enda. Bagi kalak Israel si ertima nandangi kerehen kalak si ipadanken Dibata si mulahi ia i bas kiniseranna nari. Bage me kita pe i bas minggu enda ertima nandangi kerehen penampat si rehna i bas Dibata nari, si ngasup mulahi kita i bas perbebenta sekalak-sekalak. Orat nggeluh si payo i bas mengketi minggu Advent enda, nggeluh alu saber dingen megenggeng, Tuhan pedas mere. Mari sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dage man banta, nterem kap saksi si ngkeleweti kita. E maka siaduilah kerina si ngambati i bas perdalanenta, bage pe dosa si lalap ncerawisi kita. Tutuslah ateta ngikuti perlemban si lit i lebe-lebenta. Heber 12 ayat 1. Sialoi kata enda ras kita rende, mari sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta. Genduarisa kita i bas pengogen Kata Dibata, bagin si pemena, si ibuat i bas kitab Injil Markus pindu 1, ayat 1 seh ayat 8. Bagenda nina Kata Dibata, Markus 1 ayat 1 seh ayat 8. Dahin Johanes Peridiken. Enda me Berita Si Meriah kerna Yesus Kristus, Anak Dibata, ibenaken sue ras si isuratken Nabi Jesaya. Nina Dibata, "Nehenlah, Kusuruh persuruhenKu leben asa kam, ia me si nikapken dalan man bandu. Lit sekalak si erlebuh i taneh si mesawa, 'Pesikaplah dalan man Tuhan, pepinter dalanNa.'" Sue ras si enggo tersurat e, reh me Johanes Peridiken ku taneh si mesawa, iperidikenna kalak janah ipesehna berita i bas Dibata nari, nina, "Jeralah maka kam iperidiken, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata." E maka kerina jelma i taneh Judea ras i kota Jerusalem reh megiken Johanes. Iakukenna dosana, janah iperidiken Johanes ia i bas Lau Jordan. Paken Johanes e me kap jubahna i bas bulu unta nari, genditna i bas kuling-kuling nari, nakanna labang ras tangguli kerangin. Ikatakenna pe man kalak ndai nina, "Reh me sekalak si lebih erkuasa asangken aku. Mungkup ngosari tinali sepatuna pe aku la metunggung. Aku mperidiken kam alu lau, tapi Ia pagi mperidiken kam alu Kesah Si Badia." Terjeng jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranatha. Sope denga seh kita ku bas renungenta, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan ikataken kami man baNdu, i bas keleng ateNdu, i bas pasu-pasuNdu, si tetap isehkenNdu man kami anak-anakNdu. Wari-wari kami dem keriahen erkiteken Tuhan tetap si nemani, tetap masu-masu kami, janah paksa enda pulung kami i bas rumah kami masing-masing. Guna tetap banci muji gelar Tuhan bage ka pe ngaloken kataNdu i bas Advent si peduaken enda. Nindu man kami, keterkelinen kalak si tutus. E maka i bas enda Tuhan mari ajarindu kami, gelahna keterkelinen enda banci idatken kami, ersikap kami i bas ngalo-ngalo kerehen Tuhan si pedua kaliken, lebih ka pe i bas kami merayaken wari ketubuhenNa Natal i tengah-tengah geluh kami. Ajarindu kami kerina sebab reh kami, erkelangken AnakNdu, Yesus, tubuh guna kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta, ibuat i bas Kitab Ende-enden Masmur, bindu 85 ayat 9 seh ayat 14. Masmur 85 ayat 9 seh 14. Iogeken kami kata enda man banta kerina, bagenda nina Kata Dibata. Kubegiken ateku kata Tuhan, sabap enggo ipadankenNa perdamen man banta bangsa si ikelengiNa. Adi nggit kita nadingken dosa-dosanta, tuhu, Dibata si Mulia ringan denga i negerinta, enggo ersikap ngkelini kalak si tutus. Keleng ate jumpa ras ketutusen, dame si dakepen ras keadilen. Kesetiaan manusia nangkih i doni nari, kebujuren Dibata nusur i langit nari. Ibereken Tuhan me kesangapen, sampur me asil jumana. Kebujuren erdalan arah lebe Tuhan, nikapken dalan man baNa. Terjeng jenda pengogenta, tema si seh man banta i bas Advent si peduaken enda, keterkelinen kalak si tutus. Salom mejuah-juah man banta kerina, salam sehat. Dibata si masu-masu kita, sehat-sehat kita kerina. Bapa nande turang ras senina, adi siperdateken kerna kata pesan si seh man banta i bas Advent si peduaken enda, sada istilah si menarik mungkin banci kita melaskenca, nurikenca, maka kata enda ngatakenca recovery, istilahna, ntah pe pemulihan. Kata enda megati iidentikken dengan masa-masa pemulihan. Situasi si terjadi si melatar belakangica, ngatakenca maka bangsa enda enggo pernah terpuruk, pernah melewati masa-masa paling gelap, paling kelam, paling sulit, paling berat i tengah-tengah kegeluhenna. Mbue si mengidentikken enda, makana bangsa enda mbaru denga mulih i bas pembuangen. Selesai persoalen si berat si enggo ialokenna. Ibuangken i bas taneh si enggo ipadanken, genduari enggo mulih. Tentu kata enda pas bagi situasi si genduari terjadi. Kita sangana nimai masa pemulihan dari situasi yang memporak-porandaken kegeluhen. Pandemi banci kataken benar-benar memporak-porandaken kerina sendi-sendi kegeluhen kita manusia. Baik secara sosial budaya, kegeluhenta kerina berubah. Gaya hidup harus berubah, kerina berubah dan kerina si terjadi erbanca jadi beban i tengah-tengah kegeluhen. Kita membutuhkan pemulihan. Saja mungkin si perlu idalami, tapi itengeti uga kin bentuk pemulihan si terjadi i bas kalak Israel makana banci jadi ersikap ia i bas ngalo-ngalo kerehen Tuhan Yesus paksa si. Kenca selesai pembuangen, bangsa enda nimai kerehen Mesias. Uga makana banci enda dungna seh man bana. Makana keterkelinen e, keselamaten e banci jadi i bas ia. Mungkin enda jadi perenungenta, jadi bahan pemikiran. Lit telu pokok pikiren utama si idah kami arah teks enda. Si pertama, i bas masa-masa terpuruk, ateta gelahna banci ipulihken kai kin perlu ipebelin i bas dirinta, i bas geluhta. Jawapenna si pertama, kalak Israel menjadi. Si pertama si arus ilakuken e me kap pebelin pengarapen. Memperbesar harapan. Kantong harapan harus diperbesar. Ertina pengarapen e kai? Ma e padan Dibata. Ma e banci kataken janji Tuhan si enggo iturikenNa, si enggo ibelaskenNa. Harapan baru, sesuatu yang baru, impian baru, keinginan baru ikutken peraten Tuhan. E maka si pemena i jenda jelas teridah makana pengarapenna la pernah peltek. Pengarapenna tetap ipebelinna, berat pe persoalenna menekan kehidupan, la pernah ia hilang akan harapan. E maka kerna harapen enda lit sada cerita kisah mungkin patut jadi perenungen. Cerita enda cerita si ndekah, nina begini. Lit sekalak bayak i bas sada kota. Kota enda gelarna Kota Bujur. Jadi kalak bayak enda kalak bujur. E maka ertenah me ia ku anak kuta, itenahkenna lit telu kalak mewakili kelompok masyarakat sipil. E maka reh me telu anak perana. Anak perana si pemena e kalak bayak kam, hebat. E maka alokenna undangen enda gelahna ia maba mangkok kebanggaan, ntah pe pundi kebanggaan. Pundilah, pundi. Maka kalak bayak enda ibabana me pundi terbuat dari emas. Erkiteken emas merga tentu bentukna la, ya, biasa-biasa saja, mungkin sejengkal kali sejengkal mencegah. E maka itenahken ka kalak golongan menengah. Ia pe reh, isuruh ka baba pundi, babana ka pundina terbuat dari perak. Erkiteken perak enda enggo 1 meter kali 1 meter. Tergalang. Erkiteken harga perak lebih murah dari harga emas. Sekali. E maka terakhir, idilo me kalak si biasa-biasa saja. Erkiteken ikataken pundi ia, mungkin adi pundi, adi tuan, si ndilo kita kalak bayak, ntah perlu kin kari ia pundi si galang. E maka ibahanna me pundi arah kayu. Ulangna 10 kali 10 meter pake. Lawes me ia menghadap tuan kalak bujur. E maka nina tuan man telu kalak enda, "Lawes kam ku jumanta ku di rumah enda, sangana erbuah, gelarna buah harapan. Petikndu isi pundi-pundi." E maka alu bangga, si pertama ndai, lawes ia ku belakang, isina pundina, Sitik saja mudun, tapi alu bangga ia ngatakenca erkiteken kulitna ntah pe si melapisnya emas, sitik pe pasti menang. Bangga ia, maka lampas ia nundu dahinna. Si peduaken erkiteken arah perak agak lebih belang, ia pe ngisisa mudun, lampas tetap. Tapi si pemuda si terakhir mate. Pepulungna, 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 pepulungna terus maka enggo nundu. Berat. Ia masih terakhir. Lawes ia ngadap man raja. Kai nina raja? Kam pundi emas, apai si datkenndu arapen? Cidakenna. Adi bage kin bujur enggo lakokenndu, e maka ndarat kam rumah enda nari, arapen enda akan berubah. Tapi i bas ia berubah kula kitik kari. Nina. Ndarat ia payo berubah. Arapen ndai berubah menjadi batu berlian. Si peduaken pe bage. Cidahkenna si enggo pepulungna enggo dem kotakna ndai, e maka ndarat kam rumah enda nari silahken, si buatndu e jadi singkeraja. Payo jadi berlian, tapi hanya 1 meter kali 1 meter. Si terakhir, bui ibuatna, ia me si latihna, ia me si beratna. Pas jadi bagi si ndai, aminna gia kulitna mejing, tapi isina luar biasa. E maka ia me ipujiken raja enda, kalak bujur enda, erkiteken ia me si mbuena pengaruh. Enggo icubakenna, usahakenna, dahikenna terus untuk bisa memetik dan tetap mengumpulkan, tapi dia tetap bertahan. Bapa nande turang ras senina, singkat memang tempa cerita, tapi pesanna cukup bagus. Pebelinlah karung harapenta, ruang pengarapen bas pusuhta. Adi reh belinna e, maka pengarapen si enggo ipebelin kita enda akan membuat kita semakin kuat. Labo kulitna nentukenca, tapi isina perjuangen i bas mempertahankan harapan. Mungutisa, mumahisa, pepulungsa, berat, latih, sulit. Megati jumpa ras si meragukan, erbanca kita bimbang, goyah, tidak patuh, atau mungkin banyak godaan. Tapi erkiteken pengarapen tetap ijemak, tetap ipebelin, kai si enggo pernah ituriken e, maka pasti harapen akan membawa kepada kehidupan. E maka enda me si bahan kalak Israel. Pebelinna pengarapenna, la pernah ia goyah. Aminna gia i bas negeri terasing. Sesuatu semua membuat mereka menjadi asing, la pernah ia lupa man Dibata. Enda hal si pertama. Janah tentu i bas situasi pandemi enda, enda pe iarapken jadi bas kita. Nandangi reh me Tuhan pedua kaliken. Dahinta ertima. I bas ertima enda lalap langa reh, langa seh, langa jumpa. Uga kin enda tetap nge siterusken nimai ntah mulih. Banci saja kan. Tapi si pasti tetapkenlah pengarapenndu, pebelinlah pengarapen e, Dibata pasti. Si pertama, pebelin pengarapen. Si kedua, kai tindaken kalak Israel? Ndai lit isingetken, akuken dosa. Perobahi lagu langkah. E maka tutus begiken kata Dibata. Ertina bagin si peduaken adi ndai pengarapen akan janji yang kita pegang. E maka genduari paksana mari alu tutus tetap megiken kata-kata Dibata. Firman, pedah. Sabap arah ketutusen e membuktiken la ngenca sekali ilakuken. Tutus e ngatakenca sekarang dilakukan, besok dilakukan, Dun ilakoken, seterusna ilakoken, berulang-ulang kali dan berkali-kali ilakoken. E maknana, ertina, itu naksiken, ncidahken, mbuktiken. Adi ibarat kin enda sinuan-sinuan itanam, tapi labo berarti katakenca itanam selesai, la. Proses perawatan ada. Perjuangan mempertahankan untuk dapat tetap hidup dan menghasilkan itu juga harus ada. E maka bagin si peduaken enda ngatakenca maka enda min arus jadi bas geluhta. Tadingken biak si la mehuli. E maka pake biak si mehuli, tadingken si jahat, pake si bujur. Gelah nangkai pas bagi gambaren si turiken enda, kebujuren e turah bas doni enda, jumpa ras kai si enggo i keadilen kebenaren Dibata, si dakepen. E maka Dibata mereken pengalemi dosa disambut dengan respon kita mau untuk merubah diri, mpesikap diri. Enda pesan si peduaken. Tentu pas bagi si alami kita genduari, adaptasi kebiasaan baru, sesuatu yang baru. Mungkin bas tengah-tengah geluh memang harus silakuken. Gelah arah adaptasi si mbaru e ngasup kita menerima situasi yang ada dengan tetap menyaksikan Tuhan kap si ngkelengi. Bapa nande turang ras senina, e maka i bas Advent si peduaken enda tetap kita ipersingeti harus mampu jadi pejuang iman. Harus mampu jadi orang yang berani berkorban demi kebenaran. Ise si mbelin pengarapenna nandangi Tuhan, pasti mbelin ka pengorbanen perjuangen si pang icidahkenna guna tetap mencikep pada Tuhan i bas geluh. Enda me kalak si erkiniteken. I je me proses pemulihen. I je me recovery Dibata si ipadankenNa man banta. Labo hanya kata-kata manis saja, tapi kata-kata manis, tapi janji-janji manis Dibata enda membutuhkan perjuangan dan pengorbanan. Sabap Kristus si reh man geluhta e, labo Kristus yang hanya duduk manis datang untuk menyelamatkan. Tapi Kristus si reh guna nelamatken manusia enda berkorban sebesar-besarnya guna kegeluhen manusia. Tentu e ka iarapken banci jadi bas. Kata si peduaken jadi kunci, tutus. Dalam arti kata, buktikan, cidahken, lakoken kai si ipedahken Tuhan i bas geluh. Si terakhir, si ketelu. Adi e terjadi, maka i bas ayat 13, 10, nusur me pasu-pasu. Pemere Tuhan si berkelimpahan nusur man kalak si tutus. Keterkelinen jadi, keselamaten terjadi. E maka enda menjadi keriahen berita kemenangen. Bapa nande turang ras senina, tentu kai si ikataken pemazmur enda juga merupakan bagian refleksi si isingetken i bas kitab Heber, bage ka pe persinget Markus kerna Johanes Peridiken. Ertina ngatakenca bahwa kalak si tutus e uga, kalak si tutus e, e me kap kalak si tetap mbelin pengarapenna man Tuhan. Dalankenna kai si iperentahken Tuhan, ras pasu-pasu Tuhan seh man bana. La kin kerina tokoh-tokohta i bas Pustaka Si Badia tercatat bage? Ise kin si la mbelin pengarapenna nandangi Tuhan i bas ia erkiniteken la ipasu-pasu Tuhan? Mbelin pengarapenna pasti ipasu-pasu Tuhan. Cidahkenna perjuangen pengorbanenna i bas ia erkiniteken teridah uga bukti hasil. Contoh konkret mungkin Abraham, kerna anakna Ishak. Sada kal ngenca anak e, e pe pang ia ngorbankenca, ncidahken uga kin ia tek nandangi padan Tuhan. Tentu enda jadi persinget koreksi man banta uga kita. Uga kita ersikap i bas ngalo-ngalo Advent enda. Situasi mungkin membatasi, tapi keriahen ukur kemalemen ate tentu lang. Semangat tentu harus tetap cidahken. Kepedulian, mperdiateken teman, nampati teman, kepati nandangi ia tentu e harus tetap icidahken. Pandemi terjadi la pernah jadi penghalang, tapi sebaliknya, solidaritas sosial kita semakin naik. Sitik pe je lit, tapi ernanam ergejap. Tentu enda me si menjadi persinget i bas kita lebih mempersiapken diri guna ngaloken ntah pe nimai keren Tuhan i bas Advent si peduaken enda. Keterkelinen kalak si tutus pasti akan terjadi. Maka i bas si enda, mari, mbelin pengarapenta tetap. Mari lakoken kai si ikataken Tuhan alu tutus, maka kerina e erbahanca pasu-pasu Tuhan simpar, mbelin, mulia, tetap seh man banta. Enda me pesan Advent i bas minggu si peduaken enda. Tuhan si masu-masu kan tetap nehken keterkelinen man banta kerina kalak si tutus. Amin. Ras kita. Bapa kami si i Surga, bujur Tuhan kerna kata si enggo isingetkenNdu man kami. IarapkenNdu gelahna keterkelinen e banci jadi i bas geluh kami. I bas si enda enggo kap lit padan Tuhan, padan si tetap isehkenNdu guna kemalemen ate i tengah-tengah geluh kami. I bas kami ngaloken padan enda, isuruhNdu kami tetap erpengarapen man Tuhan, tetap setia tutus nandangi kataNdu. Janah i bas enda berjuang kami guna tetap ncidahken keluahen kami, maka pasu-pasuNdu banci seh man kami. Tetap Tuhan si ngajari kami, si pengasup kami, maka kami tetap banci ngelakoken bagi ngena ateNdu. Reh sikapna kami i bas ngalo-ngalo kerehenNdu si kedua kaliken, sekaligus ngejapken keriahen ukur i bas Kam enggo pernah reh hadir i tengah-tengah geluh kami. Jadi semangat kami lako tetap setia i bas nimai kerehenNdu. Bujur Tuhan, enda me ukur kami, reh kami man baNdu i bas gelar AnakNdu, Yesus Tuhan. Amin. Genduari, mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh Indu si Nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari paksana kita pepulung persembahenta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen enda ikatakenna, Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Yesus, mereken kerina keperlun geluhndu. Iherta ngendesken persembahen, mari rende kita muji Tuhan i bas Kitab Ende-enden. Seh paksana genduari kita ertutur kerna persembahenta, bage ka pe kerna doa syafaat. Mari ras kita ertutur, ertutur kita. Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan i bas kerina pemereNdu, pasu-pasuNdu si tetap isehkenNdu ku tengah-tengah geluh kami. Meriah ukur kami ngaloken kerina pemere si enggo isehkenNdu kami. Janah i bas paksa enda, sada bagin, sada bagin si lit i bas kami, ipepulung kami, ipersembahken kami man baNdu. Pasu-pasuNdu persembahen enda, janah arah persembahen enda pe tetap terpuji, ermulia kami i bas kerina kami. Bage ka pe Tuhan i bas paksa enda, ertoto kami kerna kerina dahin-dahin pelayanen si lit i tengah-tengah perpulungen Tuhan, i bas GBKP Runggun Jadi Meriah enda. Endesken kami kerina kemahen Tuhan, baik pendeta, pertua ras diaken, kerina pertua diaken emeritus, rikut ka pe pengurus kategorial, pengurus perpulungen jabu-jabu, bage ka pe panitia ntah pe tim kerja si lit, khususna panitia Natal i bas nikapken perayaan Natal tahun enda. I bas si enda kerina Tuhan, Kam si masu-masu kerina pengurus, rikut ka pe kemahenNdu enda, terlebih i bas ersikap guna ngalo-ngalo gelar Tuhan, bage ka pe i bas keriahen Natal si seh man kami. Kam si masu-masu maka kerina keriahen enda tetap jadi semangat man kami, lako tetap reh ngasupna ngalaken tantangen si lit, terlebih pandemi Covid si tetap itunda seh paksa genduari. Kam si masu-masusa, maka arah keriahen-keriahen kami enda pe, reh semangatna kami tetap ersaksi. Bage ka pe Tuhan i bas paksa enda pe, ertoto kami man kerina senina turang kami, jabu-jabu kami si enggo ngendesken persembahen persepuluhen, rikut ka pe persembahen pengataken bujurna. Tuhan tetap si masu-masu ia kerina, maka i bas enda tetap ertambah-tambahna keriahen kepalem ate i bas geluhna. Reh ngasupna tetap ersaksi Tuhan. Bage ka pe man kami si langa muat bagin i bas enda. Tuhan tetap masu-masu kami, tetap inget kami, kami si, janah ras enda pe tetap ipuji kami, ras isembah kami Tuhan i bas geluh kami. Bapa si ni Surga, paksa enda pe ertoto kami secara khusus man pendeta kami, Januar Ginting, si paksa genduari sada rawat i rumah sakit, rikut ka pe anak perpulungen kami Adam Ginting, paksa enda pe irawat i rumah sakit. Mari Tuhan, Kam dage tetap si ncidahken kuasaNdu, si ngangkatken kerina penakit si i bas daging imana, sehat ia mulihken janah banci ka iteruskenna kerna dahin pelayanenna. Tuhan si masu-masu pendeta kami rikut ras anak perpulungen. Bage ka pe ertoto kami kerna keluarga Nande Rinaldo Dulu Barus, i ja orang tua kekelengen i bas nande enda enggo ka lawes narihiken kami. I bas enda ertoto kami kerna keluarga si erceda enda. Kam tetap simasu-masu ras mereken pengaku si tuhu-tuhu, maka keluarga tetap megegeh dingen terapul i bas gelar. Bage ka pe secara khusus ertoto kami man keluarga tua Emeritus kami, Ate Saragih, i ja anak kekelengen kami, Epan Aganta Saragih, si enggo ka lawes nadingken kami ngadap man Tuhan. I bas si enda pe ertoto kami kerna keluarga enda, Tuhan. Kam si masu-masu keluarga enda, terlebih i bas kelawesen anak kekelengen kami. E maka ras enda tetap megegeh kerina keluarga, tetap terapul i bas gelar Tuhan. Kam tetap si pengasuh i bas ia ngaloken si pas. Tuhan jadi teman, Tuhan jadi pengaku, Tuhan geluhken Tuhan. Bapa kami si i Surga, paksa enda pe ertoto kami kerna kerina senina turang kami, kekelengen kami si merayaken ari ulang tahunna i bas sada minggu enda, tambahkendu keriahen ukur, kemalemen ate i bas ia ngaloken usia si bertambah enda, janah ras enda pe ngasup ersaksi kerna Tuhan i bas geluhna. I bas kerina sura-sura Tuhan si sekenca i tengah-tengah kegeluhen. Bage ka pe Tuhan kerna bangsa ras negara kami, endesken kami kerina ku bas tanNdu, Kam si masu-masu perdalinen kegeluhen bangsa kami enda, terlebih i bas tanggal 9 Desember enda, ngelakoken kami pilkada, baik i Tanah Karo, baik i Kota Medan, rikut ka pe ingan-ingan i bas negara kami enda, endesken kami kerina pelaksanan ku bas tan Tuhan, pasu-pasuNdu maka kerina banci erdalih alu mehuli, terlebih ka pe pemimpin si terpilih i bas enda pe tetap bagi guna ate Tuhan. E maka Kam dage si ngajari kami kerina i bas kami muat ate guna tetap menyuksesken pemilihen enda. Tuhan si masu-masu pelaksananna. Bage ka pe kerna rencana pemerintah guna menanggulangi pandemi enda alu ngelitken tambar ras vaksin, tetap Tuhan si masu-masusa, i bas kerina jadwal waktu si enggo pernah isyaratken, perdauhndu kerina kelengkapna maka kerina enda banci erdalih rikutken rencana si lit, janah ras enda ertambah-tambahna kesehaten kami, banci ka ilalui kami masa pandemi enda. I bas si enda kerina Tuhan si jadi i bas geluh kami. Bujur Tuhan, enda me toto kami, syafaat kami si isehken kami man baNdu. Kam tetap si nemani kami. Reh kami i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Genduari mari situtup kebaktinta, mari sipuji Tuhan ras kita rende i bas kitab ende-endenta. Ninta dage ras-ras, O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhen si tep-tep wari alu dame ras mejuah-juah. Tetaplah megenggeng kam i bas nimai kerehen penampat. Geluhlah tetap i bas kebujurenna, dingen alokenlah pasu-pasu i bas Dibata. Senang siakap geluh, dem pengarapen, Dibata engkawali kam, janah mereken ketenengen man bandu. Amin.